Pa haña yu na Bethlehem. E ta biba ainda hopi serki nos. Den temp'i Pasku mas nos ta sintié. Un kuenta bieu ku ta muri nunka mas. Alegria semper bai, e yu den nos semper e lo tei. Paso Pasku semper ta un fiesta special. E misterio grandi ta bolbe tur ai. Yen di recuerdo e ta spierta den mi. E ora a yega. Palabra di Dios ta bai kai manera martin riba kabes dje klabu. Fundashon Fe di Hesus ta presentá nos predikador Candela, Sedney Isidora. Palabra di Dios no sa faya. Un felis anochi nos kier extende na cada un di bosan cu awe nochi ta hunto cu nos den bo famoso y bunita programa E Fe di Hesus. Awe nochi manera bo ta mira e promonan ta pa nos por prepara bo pa asina cu apesar cu nos ta pasa den tempo sumamente dificil nos ta haci preparacion pa abo pa asina den e nuebe dianan di aurora caminda cu nos lo bay na studia palabra di Dios y pasa asina ey e nuebe dianan y bay encontra e dia ku nos ta selebrá e Pasku di Nansementu. Mi ke bisa bo ku pa bo komprondé ku nos ta hasi evangelismo, ta pa bo komprondé ku nos ta partidista na esunnan ku ta selebrá e dia akinan, pasobra nos mester kita fanatismo i komprondé ku tiendenan no no ta komprondé kosnan manera nos ta komprondé, anto ora nos ta kolaborá den e parti aki den tempu difísil, no berdad Benny? Pa asina nos por pasa tòg den un tempu ku nos tin hopi tristesa, hopi kosnan ku no ta kana konforme nos mes boluntat, pero esakinan Dios ta usa komo un propósito, mi ta bisa atrobe pa yama nos. Oke, awe nochi mi ta kere sumamente importante ora nos mira e insendonan ku ta pasa den mundu, manera orkan ku ta pasa na Honduras, Nicaragua, awor ke nan ta bolbe prepará atrobe pa un orkan, mi ke bisa un orkan sumamente teribel riba un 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 liña, un eskala di sinku kaminda ku bo, mi ta kere ku ya ku nan sla kaba atrobe nan ta bolbe eksperensiá un orkan. P'esei nos ta bai resa pa e personanan aki, personanan riba dak di kas, awa a yena tur kaminda, nan no por baha for di e dak, henter un famia. Mi ke bisa bo ruman, ora ku nos Ta diskutí kosnan chikí kinan bo ta mira ku tiendenan ta pasa den kosnan pió ku nos, anto nos no ta lubidá e kosnan. Awe nos nos ta para ketu na e personanan aki, hasi orashon pa nan, pa Dios tin miserikòrdia di nan tambe. Ok? Mi ta bai pidi Danny pa bai hiba nos den orashon awe nochi pa asina nos por resa pa e personanan aki. Otro paisnan ku kosnan pió ta pasa, anto nos ta nos ta lubidá riba nan. Damos ban baha nos kabesnan pa nos hasi orashon pa nan, anto alaves tambe pa nos aki na Kòrsou. Laga nos resa. Den. Amante Tata ku ta goberná altura di shelu, awe nochi, Señor, un bia mas nos ta bini serka Bo, Señor, pa gradisí Bo manera spesial, apesar di tur kos, Señor, pa e manera kon Bo a kuida nos, Señor. Amen. E forma, Señor, kon nos ta bai papia ku Bo, Señor, ta di súplika, Señor. Su Bo mes ta mira, Señor, ku nos ta pasando den momentonan difísil. Nos ta mirando tambe, Señor, e orkannan ta bai, ta pasando un tras di otro. I ya kaba e naturalesa a kuminsá bai fo'i kòntròl kaba, Señor, segun e profesianan. Anto nos ta mira tambe, Señor, ku tin hopi sufrimentu rònt mundu, Señor. Ta pidi Bo, Señor, pa Bo tene miserikòrdia i tambe, Señor, pa Bo pone Bo man riba kada un dje personanan ei, Señor, segun ta Bo santa i divina boluntat. I tambe, Señor, pa e personanan ei, apesar di tur kos, por mira, Señor, e yamada ku Bo tin pa nan tambe, Señor. So hopi bia, Señor, nos ta pidi, nos ta roga, Señor, pa tin kambio, nos ta roga pa tur kos bai bon e siguiente aña, nos ta roga pa e e e kalamidatnan aki stòp, Señor, pero segun ku e Palabra di Dios nos sa ku kos ta bira de mal en peor, i loke ku tin ku kambia, Señor, ta nos kondishon dilanti pa ku Bo, Señor. Mi ta p'esei, Señor, mi ta pidi Bo, Señor, pa kada un persona por haña, Señor, alivio den Bo Palabra. Kada persona, Señor, unda parti ku nan por ta rònt mundu, Señor, segun ku e evangelio ta pasa, segun ku Abo ta yama kada persona rònt mundu den e situashon ku nan ta, nan por sa di respondé na Bo, pa asina, Señor, nan por ta prepará pa e kosnan teribel ku ta bin pasa riba e mundu aki, Señor. I di mes manera tambe Kòrsou tambe no ta keda afó, Ku e partinan tambe, Señor, ku nos hopi bia ta diskutí, tin malversashon di sèn, tin problema ku e pandemia, tin rumannan ku ruman ta bai kontra otro, famianan kibrá, tur e kosnan ei, Señor, nos sa di nan i ta tristesanan ku ta pasa riba e mundu di piká aki, Señor. I ta p'esei nos ta reuní na Abo, Señor, pa asina, Señor, Bo por Pone bo man tambe, Señor, pa asina e Señor cada un persona por sa, Señor, ken unico cu por soluciona e problema riba e mundo aki ta Abo, Señor. Amen. Ta p'esey, nes momentonan aki tambe, Señor, segun cu Bo palabra ta bay wordo abri, mi ta pidi Bo, Señor, pa nos cada un por ta receptivo, nos cada un nos mente abri pa asina scucha na Bo palabra, y apesar con duro e palabra por zona, Pa nos por komprondé ku ta pa stimashon bo ta hasié i bo ke pa kada un di nos por komprondé i yega na arepentimentu. Mi ta pidi bo tambe, Señor, pa bo por kubri Sidney, Señor, di manera spesial, manera semper bo hasié, Señor, dot'é ku dòbel porshon di bo Spiritu Santu, yud'é, fortales'é i tambe dun'é e brio nesesario p'e sigui prediká bo palabra, Señor. Di mes manera tambe, Señor, Mi ta pidi Bo pa ami tambe, Señor, Bo fortalesé mi, yuda mi, Señor, pa asina kada kos ku mi por wak riba e screen, mi por hasié den e forma korekto, pa asina kada un persona por skucha i mira nan mes den e Palabra di Dios, Señor. Tur esakinan mi ta pidi Bo, no pasobra tin nada bon den nos, pero e dushi i poderoso nòmber di Bo Yu, ku ta Kristu Hesus. Amen. Amen. Nos ta gradisí Danny pa orashon. Anochi mi ke bisa bo ku hopi bia nos ta pidi Dios pa e kosnan sosodé konforme e boluntat di Dios, pero avenochi nos ke hasi un súplika na Dios pa asina e por tene miserikòrdia i tene grasia, tene miserikòrdia i grasia pa e paisnan akinan kaminda ku nos ta mira e naturalesa ya a aktivá, anto nos ta mira kosnan hopi teribel ta sosodé. Awe nochi pa nos sigui desaroyá e tema sumamente importante aki nanan. Mi ta kere ta bon pa mi rekordá bo ku nos ta sigui kontinuá ku lès number dieskuater. Anto ta sumamente importante awe nochi pa bo sigui tene na mente ku na aña diesshete 28, na final di e era di skuridat, Merka, Estados Unidos, a hunga un ròl hopi importante den historia humano. Wak, ora bo studia e estudio di Daniel den imágennan i ku bo ta para ketu na historia ku hasi e profesia bin kumpli, bo mester komprondé ku na aña diesshete 98, despues di e era di skuridat, Despues di e 1260 añanan teribel di riba kara di tera, e ta mustra nos ku Merka a desempeñá un un ròl hopi pero hopi importante den historia humano. Esei ta nifiká ku den profesia di Daniel su imágen, den e imágen akinan, Esaki haña un kumplimentu positivo. Wak un di e kosnan ku a sosodé den e imágen akinan di Daniel ta ku. Loke ku Merka a hasi ta algu sumamente positivo na fabor di humanidat. Mi ke bisa bo ku loke ku Merka a hasi ta loke ku Dios ta gusta. Wak, mi ke bo komprendé awe nochi ku nos Dios ta un Dios di amor. Anto ora ku e ser humano hasi un kos ku Dios ta gusta, Mi ke bisa bo ku Dios ta gusta. Wak, e ta sumamente importante pa bo komprendé ko'i. Wak, Dios ta bisa hende no hòrta. Wak, ora hende no hòrta, wak, Dios ta gusta. Wak, Dios ta bisa hende no mata. Anto si hende ta trata di no mata, no solamente ku e ta tira ku kuchú, ku tira ku pistol òf hinka ku kuchú, pero ku e ta wanta su boka di no hasi redu, so hasi redu tambe, mi ke bisa bo ta bo ta mata un hende Ora ku ta gaña un redu riba dje, so e biaha si kere ku mata ta solamente tira, pero mata tambe bo por gaña un kos via di redu riba un hende mat'é. Anto ta sumamente importante pa bo komprende ku ora hende no ta hasi kos tan Dios ta gusta. Wak, ta sumamente importante pa bo komprende ku si un hende komprende ku ora Dios bisa nos di fornikashon, anto si e hende mantené su mes konforme boluntat di Dios pa no hasi fornikashon, mi ke bisa bo ku e Dios ku mi ta representá akinan, mi ke bisa bo e nochi e ta gusta. Wak, tabatin algu Ku Merka a hasi ku Dios a gusta. Anto mi ke bo komprondé algu sumamente importante di loke mi ta bisa awe nochi. Mi ke bo komprondé ku Dios a krea Lucifer. Wak, mi ke bo komprondé ku Dios no a krea Satanas. Dios a krea Lucifer, un angel di lus. Pero apesar ku Dios a krea Lucifer, Dios a duna Lucifer e boluntat pa Lucifer skohe. Anto Lucifer, Beibel ta bisa, a skohe kontra e gobièrnu di Dios. Wak, mi ku bo komprendé ku Dios a krea tur e angelnan. Pero apesar ku Dios ta kria e angelnan, Dios ta duna e angelnan algu ku ami ku bo tambe tin awe, ku ta e boluntat pa skohe. Anto e ku ta importante di loke mi ta bisa ku loke Merka a hasi. Na aña 1798, na final di e era di skuridat, Merka Skucha bon awor, hasi loke Dios gusta. Merka a duna e oportunidat pa hende por sirbi e Dios ku hende ke. Merka a duna hende e oportunidat di skohe e Dios ku e ke sirbi. Anto e kos ei, mi ke bisa bo, el a move kurason di Dios. E kos ei hasi e Dios ku mi ta representá i e Dios ku mi ta representá pa bisa bo di dje, a duna Merka i Merka a bira un lugá bendishoná. P'esei awe Merka ta un lugá bendishoná. Asina nos mester komprondé Ku Dios, un Dios di libertat. Dios ta un Dios di libertat pa skohe. I loke ku Merka a hasi ta di pone libertat pa hende skohe. Wak, e kos ta sumamente importante. Wak, e kos ei e ta sumamente importante. Dikon? Pasobra e personanan ku tabata na Europa Mi ke bo komprondé ku nan a wòrdu persiguí den era di skuridat. Dikon? Pasobra e opuesto di Dios tabata ke pa nan hasi loke nan tabata ke i laga palabra di Dios. Anto e ora ei a bin persiguishon. Anto no persiguishon di un dia, no persiguishon di un aña, pero Beibel ta bisa nos 1260 añanan di persiguishon. Sumamente teribel. Teribel. Hopi tempu di persiguishon. Anto den e estudionan aki bo a mira ku hopi kosnan ku nos ta praktiká awe ku ta kontra Dios su boluntat a bini for di era di skuridat. Anto p'esei ta importante pa bo komprendé. ku ora hende no tin e palabra i ora hende no konosé e palabra, pasobra den era di skuridat e palabra a wòrdu kimá. Nan a kima Beibel. Nan a a a persiguí kristiannan santu, hòmbernan santu di Dios. Anto ora un hende no tin e palabra, hende ta kuminsá maginá su mes, hende ta kuminsá traha su mes palabra pa asina pone na palabra di Dios. Importante. Pero e importante ta di merka ku el a wòrdu yamá e lugá di libertat religioso. P'esei Fransia a regalá Merka e fakkel, e muher pará ku e fakkel asina aki. Anto pa bo komprondé ayanan den Manhattan, pa bo komprondé ku nan a rekonosé Merka komo e lugá di libertat religioso. Un lugá kaminda hende por ekspresá su su wil manera ke. Importante ruman. Awor e enemigu ku sa ku Merka ta un pais ku a pone libertat, e sa bon bon. El a mira nan hasié. El a mira kon kuantu hende a sali for Europa i bai Merka pa asina a haña asilo, pa asina nan por a biba trankil sin wòrdu persiguí. Anto ora ku enemigu a ripará ku Merka tabata e lugar di libertat religioso, e enemigu mester wak ku e por gana e konfiansa bèk di Merka pa e bolbe ripití loke el a hasi na añanan 538 pa 1898. Wak, un kos mi ta bisa bo awenochi. Si tin un pais ku e enemigu ta vigilá pa asina ei e pais ei por someté kompletamente na e enemigu pa e enemigu hasi su kos, ta Merka. I mi ke bisa bo ku den Beibel, Beibel ta mustra nos ku Merka ta bai bai sedusí bèk na e enemigu. Teribel, ruman. I ora ku Merka sedusí bèk na e enemigu, un bia mas e enemigu ta ripití loke ku a pasa na aña 538. Den e buki di Revelashon 13, Danny, versíkulo 3 te 6, òf despensa 5, mi ke sa, i 6, Revelashon 13, wak, Revelashon 13, kapítulo 13, ta un kapítulo sumamente importante. Anto, einan e ta mustra nos promé kiko e enemigu a hasi. Anto, despues mi ta mustra bo kiko e enemigu tin idea di hasi awor. Kiko e ta bisa nos? Ben. Revelashon 13, 5 ku 6. Sí. I a wòrdu duná na dje un boka ku tabata papia palabranan arogante i blasfemia. Wak, mi ke bo komprondé ku nan ta enemigu. Pero wak, mi ke bo komprondé ku e enemigu no tin boka. Pero e enemigu ta usa un ser humano ku tin boka pa papia pa e enemigu. Meskos ku Dios ta usa e ser humano pa e ser humano papia pa Dios, E enemigu tambe ta usa su agentenan pa nan papia pa e enemigu. Ta esaki ta loke Beibel ta bisa nos akinan, ku e tabatin boka. Anto ke el hasi, Danny? I outoridat pa aktua 42 luna largu a wòrdu duná na dje. Oke, Beibel ta bisa nos ku den prinsipio e profesia di tempu, tempunan i mitat di un tempu. Ta e profesia di e 1260 dianan ku ta e profesia di 1260 aña, ku aña su kumplimentu na aña 538 pa 1798, kaminda ku Beibel ta bisa nos ku ta tin era di skuridat. I historia ta konfirm'é. Anto loke mi ke bisa awe tardi ta ku e ta mustra ku den prinsipio e enemigo a usa un boka. Wak, boka di un kiko? Di un persona pa papia kontra Dios i pa blasfemá su nòmber. Ban wak kon Beibel ta bisa. I el a habri su boka pa blasfemá Dios. A mira, wak, Beibel ta bisa ku na prinsipio. El a habri su boka. pa papia kontra Dios. Wak, mi ke bo por komprondé ku diabel no papia su boka pa papia kontra Dios. So wak, diabel ta spiritu. E angelnan spiritu nan ta. Wak, e angelnan malu ta nan ta diabel. Wak, diabel no ta nada ku kacho ku rabu. Diabel ta e angelnan huntu ku Satanas, ku tambe ta un angel ku a wòrdu tirá abou fo'i shelu den universo i ku a wòrdu na bon biní na e mundu aki. Ta nan ta diabel. Anto ta bisa nos awe nochi pa ami ku bo komprondé ki importante e parti aki ta, kaminda ku e ta usa un persona pa blasfemá Dios i su nòmber. Kiko mas? Den prinsipio, kiko mas? Pa blasfemá su nòmber i su tabernakel, esta, esnan ku ta biba den shelu. Oke, wak, asina leu den prinsipio Diabel a bai usa ser humano pa papia kontra Dios, i un di e kosnan teribel, mi rumannan, mi ta bolbe bisa bo atrobe ta ku el a blasfemá e tabernakel i esnan ku ta biba den shelu. Wak, Ora ku Beibel bisa bo ku nan a blasfemá e tabernakel, ta importante pa bo komprendé ku e tabernakel ta e santuario. Anto ta bisa nos ku e enemigu e ta trata na blasfemá e tabernakel, esta e santuario den shelu. I si e enemigu a trata na blasfemá e tabernakel, skucha bon awor, esei ta nifiká ku e enemigu ta trata na bringa e leinan di Dios. Importante, mi ruman. Sa dikon? Pasobra ku den e tabernakel ta kontené e leinan di Dios, e dos tablanan di piedra ta kontené e mana ku ta kiko Danny? E lei di salú. E lei di salú. Anto huntu den e tabernakel bo tin einan e bara di Aron ku no por dobla ku ta representá evangelio. Anto ta importante pa bo komprondé ku Beibel ta bisa nos ku e boka ei a blasfemá e tabernakel den shelu. Mi ruman, un kos hopi tristu ku hende por bringa aki na tera komo hende pekador, bringa Dios su tabernakel, anto vensé pa 1260 dia ku ta 1260 aña. Kaminda di einana no ta tin bèrdat riba tera mes. Skuridat a tapa e mundu akinan. Wak, awor aki no. Entra papia ku hende, ruman, wak, ainda, ainda tin lus riba kara di tera. Ainda tin lus. Mientras tantu ku Dios su Yun ta papia, ainda tin lus. Pero den e tempu aki nan a persiguí yunan di Dios. Persegui nan, mata nan, tortura nan, kima Beibel. Anto bo wak ta ken? Hende ku ta bisa nan ta kristian, pero hendenan no ta kristian, pero nan ta religioso. Anto ta importante pa bo komprondé e kos ei. Debí ku e tabernakel ta kontené e leinan di Dios, E mana i e bar di Aron ta importante pa bo komprondé awenochi ku e leinan di Dios, e mana ku ta representá e lei di salú i e bara di Aron ku mi ta usando awor aki pa mi manda e evangelio, nan ta outéntiko ainda den e santuario di shelu. Wak, loke mi ta bisa bo ta awe nochi ta, mi ke bo komprondé ku ta importante pa bo komprondé ku e di dos atake den tempu final ta un bia mas kontra e tabernakel, e lei di Dios, I ora ku nan traha leinan legislativo kontra e tabernakel, mes ora e ora ta sigui e persiguishon ku lo bai kontinuá. Papiando di Merka, Beibel ta bisa nos lo siguiente, Daniel 13, 11 te 18. Wak, mi ke bo komprondé ku el a splika nos ke a pasa na prinsipio. Awor e ta bin, e ta bin splika nos kiko ta bai pasa na último. I wak, tur e enseñansanan aki ta den unda? Den e imágen di Daniel. Importante, ruman. Daniel kuantu? Dispensa. Revelashon. Ah, Revelashon. Revelashon diestres, awor wak, e buki di Revelashon ku e buki di Daniel ta dos buki inténtiko. Amen. Nan ta meskos. Wak, den e buki di Revelashon diestres, versíkulo diesocho, e ta bai mustra nos awor ku e mesun Merka ku a wòrdu bendishoná pa Dios dor di ku el a hasi loke Dios ta gusta, di duna hende libertat pa hende skohe. No ta bèrdat? E mesun Merka ei awor Beibel ta bai mustra nos kon e ta duna awor poder bèk na e poder maligno. Importante ruman, wak Beibel ta splika nos tur kos. Wak, nos no mester di resa den siga, nos no mester di wak den bola di kristal, pero nos ta djis pidi Dios sabiduria di shelu pa nos wak den su Palabra. I segun ku nos wak den Palabra di Dios, nos ta pidi Dios ku nos por biba konforme di e Palabra. Dikon? Wak, mi ke ku bo komprondé Ku no ta solamente trese palabra pa bo, pero wak, mi tin gana di kana den palabra. Amen. Bo ta bo a komprende ke mi ke men? Wak, mi ta papiando kinan, pero ora mi sali dje afó, mi tin ku biba e palabra. Amen. Amen. Apesar ku tin ora komo humano mi tambe ke bai djaya, e palabra di Dios ta bisa mi, no, no, bira djaya. E Spiritu di Dios e ta guia nos. E Spiritu di Dios ta kana ku nos. Wak, tin ora bo por faya mes. Wak, otro predikador ta bisa bo koe, pasobra e ta bai bota bo bai traha e santidat. Pero ami si ta bisa bo ku hòmber i muhernan di Dios sa faya den kosnan chikí, den kosnan grandi, pero e importante ta ku nan ta wak Dios i Hesus ku ta den e santuario, ku su grasia ta sufisiente pa nan i nan ta konfesá e piká òf e fayo i bandon'é. Importante pa e yunan di Dios. Papiando di Merka, Beibel ta bisa nos lo siguiente den e buki di Revelashon diestres, diesun te diesocho. Wak, mi ke bo komprendé ku Revelashon diestres e ta mustra nos promé, kapítulo diestres ta mustra promé ke a pasa na prinsipio, sinku te seis te shete nan. Despues ora e yega na diesun, E ta mustra nos loke ta pasa aktual. P'esei, Revolushon diestres ta importante. E ta su kumplente tambe na unda? Den e imágen di Daniel. Pasobra e dos bukinan aki ta paralel. Anto ban wak kiko Beibel ta bisa nos. Den. Revelashon diestres, diesun te ku diesocho. I mi a mira un otro bestia ta subi sali for di den tera. Beibel ta bisa nos den un símbolo ku el a mira un bestia ta sali for di den tera. Kiko mas? I e tabatin dos kachu manera lamchi. E ta bisa ku e bestia ta tin dos kachu manera lamchi. Sigui, Danny. I e tabata papia manera dragon. I e bestia ki ta papia manera dragon. Ke men di ku pa bo komprondé kiko e símbolo di e bestia ta bisa nos. Wak. E bestia ku ta subi sali for di tera, i e tabata i tin e dos kachunan manera lamchi, pero e tabata papia manera dragon. Anto ta importante bo komprondé esaki bon. Wak. Bo sa ora un hende ta bin saka bo manera lamchi no, anto e ta papia anto e papia manera dragon pasobra ta pa e venena bo. Pasobra e ta bin saka bo ta manera ora un hende ke fia sen. Ah, e ta bin saka bo no, bo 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 mira e plachi nunka? Ora un hende ta bin fia sen e ta bin saka bo kontentu, ari. Anto ora e paga ta bira diabel. P'esei bo debe komprondé awenochi kiko ke bisa nos. Wak, e ta manera e lamchi, pero ora e habri su boka, e ta papia manera dragon. Awor wak, skucha bon. E bestia ku ta surgi for di tera, skucha bon, ta Estados Unido. Awor, bo a mira, awor e aspekto ta kambia. Pasobra dikon? E tabata promé un lugar di libertat religioso. Awor diripiente Merka ta kambia su kiko? Su posishon. Awor ata Merka ta ta bin manera lamchi pero e ta papia manera dragon. Anto den simbolo e ta representa Estados Unidos. Segun e profesia di Juan, skucha bon awor, Estados Unidos ta desempeñá un papel sentral den e intento final di Satanas pa destruí e pueblo di Dios i desbaratá su propósito eterno. Ba mira, ba mira kiko ta bisa nos awenochi. Ba mira ki importante e kos ei ta pa bo komprondé awenochi kiko ta bisa nos di Estados Unidos, den un lugá ku Dios a bendishoná, un lugá ku Dios a ku ku Dios tabata kontentu kuné pasobra el a hasi loke Dios gusta. Awor diripiente e ensena ta kambia. E mesun merka ei ta kambia, e ta papia manera dragon, e ta bin manera un lamchi, e ta papia manera dragon, e ta sali for di tera. Anto ta bisa nos ku Estados Unidos ta desempeñá un papel sentral den e intento final di Satanas pa destruí e pueblo di Dios i desbaratá su propósito eterno. Mi ke bisa ku Merka lo bai aportá na e enemigu. Merka lo bai duna su okey na e enemigu. Pa e enemigu yega einan, nos lo nota algun kambionan den Estados Unidos. Wak, un ta asina i gewoon e kos ta bai. Wak, bo ta mira algun kambionan. Den versíkulo diesun, e ta bisa ku e lo papia manera e dragon. Ta bèrdat? Estados Unidos, skucha bon awor, lo dikta leinan legal, leinan legislativo ku lo apoyá e bestia. Hopi ta bai na e bestia. Ta mira? E dragon ku ta Estados Unidos, awor e ta bai na e bestia. Anto un bes ku ta tende ke ta bestia, pasobra esaki ta profesia. Anto mi ke bisa bo mes ora tambe, e bestia ta Vatikano. Anto awenochi bo ta mira kosnan masha grandi. Wak, mi ke bisa bo algu awenochi. Dios spar mi. Dios pone su angelnan pa spar mi. Pasobra loke mi ta bisa kinan ta puramente bèrdat i nada mas ku e bèrdat. Anto ta importante pa bo komprondé ku e ta bisa nos ku Estados Unidos lo dikta leinan legal, legislativo, ku lo apoyá e bestia ku lo resusitá i ta simbolisá e iglesia Roma. Sa di ku e ta bisa resusitá? Pasobra aña dieshocho noventa i ocho, Bertir a drenta Vatikano, el a kue e Papa i el a hib'el na Fransia. I desafortunadamente e Papa a bin fayesé den prizòn. Einan Iglesia Katóliko Romano a bin pèrdè su poder ku e tabatin kiko? Di estado i religioso. Einan Iglesia Katóliko a bin pèrdè su forsa. Pero Beibel ta bisa nos akinan ku na final di historia di e mundu, Merka ku mes ku tabata e pais ku tabata tin libertat religioso na prinsipio, na fin di aña 1898, e mes awor na final di historia di e mundu e ta duna poder bek na kiko? Na Roma, na Vatikano, pa e bolbe hasi loke el hasi na aña 1878. Wak, algun hende ta bisa, ay no, mi ta kere. Ay, mi ta kere ku e ta pasa. E kos ei ta bai pasa. Bo sa dikon? Pasobra Dios no sa faya. Amen. Palabra di Dios no ta faya. Anto un bes ku bo ta bai mira ku e ta bai pasa mas serka ku ami ku bo ta kere. Algun kambionan den Estados Unidos. Pa medio di persiguishon e lo eksigí. ku tur hende lo adorá i duna homenahe na e iglesia menshoná, esta Roma. Merka ta bai apoy'é. Mira kaba kon soldadonan ta brama Kòrsou aki na aki bai sika Danny Danny mi ta ki bo Danny bo ta wega nos ta kuenta kada kada bai iglesia ke ta kuenta bai mente kila ta den un guera nos ta aki rumannan iglesia sera ki dia iglesia ta habri resa na kas un beke un beke nos ta mira ke ta pasa. E ta bisa ku un otro un kambio di Estados Unidos ta ku e lo gaña e habitantenan di mundu mediante milagernan. Skucha mi bon wak. Un di dianan aki lo inbei trese e tema di e kondishon di morto. Danny. Asina mes, bèrdat. E kondishon di morto. Bo sa dikon? Si un hende no konosé kondishon di morto, e no sa ke ta pasa ora nan e muri, diabel, ora ku nan uni e tres spiritunan di dori, ku ta kiko? E bestia, e dragon, anto ku diabel himself, ku ta e tres trinidatnan diabóliko, ta bai uni den ultimo dianan, nan ta bai usa milager. Anto e ora ei diabel himself ta bin dilanti. Asina mes. Pasobra e ta basi milagernan dianti kara di hende pa nan kere mentira. Anto p'esei ta importante pa bo komprondé na unda tur e kosnan aki ta hibando nos. Amen. P'esei hende mester konosé e kiko? E kondishon di morto. No poko di mantené un persona. Respetá den e komunidat aki paso e ta un parlamentario ta duna un speech òf e ta duna un testimonio mi sa ta ke ta hasi di un persona ku tabata toka kuné den banda anto e ta bisa ku awor aki e persona ku a muri ta na shelu wak un hende ku no konosé kondishon di morto. Fásilmente e ta bai wòrdu engañá. Pa kiko? Pa e enemigu. Dikon? Pasobra Beibel ta bisa nos ku ora e muri, e ta bai shelu. E ta keda durmi den stòf di tera. Anto den stòf di tera, si e ta lanta den e promé resurekshon òf e ta lanta den e di dos resurekshon. Wèl, e promé resurekshon ta e resurekshon di bida. I e di dos resurekshon ta e resurekshon di mortonan, morto eterno. P'esei, tur persona ku a muri, niun ta na shelu, nan ta drumi den stòf di tera, warda sea e promé òf e di dos resurekshon. Mi ta kòrda dia difuntu Ethel Evers a muri. Un hòmber haltu den e komunidat aki ku si bo kompar'é ku mi, bo ta skohe p'e kasi sigur. Pasobra e ta un gobernador e tempu. Mi ta mester benta nòmber pasobra nos no bin pa mancha nòmber di nuende, pero mi ke bisa bo su pa testimonio. Anto e mi ta bisa kon e ta gosa Ethel Evers. Anto na un dado momento e di awor ke Esther Evers ta den su mundu di bèrdè serka Dios. Wak ta pa bo komprondé ku tin hendenan ku por tin por tin status haltu den e komunidat ku bo ta mira nan pa hendenan interesante en kompará ku mi. Sa mi ta un simpel negligente ka na bai bin ku poko mucha di tras ei instalá poko kas. Ah? Ai no, ami no. Esei si e posishon ku nan. Anto mi ke bisa bo ku den ultimo dia ta e hòmbernan simpelnan aki no ta bai wòrdu engañá pasobra nan ta pasa tempu den palabra di Dios. Pero hendenan ku tin e status ku ta kere ku nan no tin mester di Dios, ta hende mester nan, wak nan lo bai wòrdu engañá pa e enemigu. Pasobra milager lo ta un di e kosnan ku e enemigu ta bai usa den último dianan. Dikon? Pasobra e tres spiritunan di dori, ku ta kiko? E Estados Unidos. Estados Unidos ku ta representá e bestia. Ku ta duna poder na. E dragon. E dragon, ku ta, ku ta, ku ta Vatikano, huntu ku diabel himself, ku ta e angelnan malu. Nan ta bai uni pa bai hasi e estragonan den ultimo dianan di es mundu akinan. Mi ruman wak, mi ke bisa bo ku segun ku nan ta bringa pa loke ka pasa na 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 laman na banda abou ya kenepa grandi i tur e nan mester bai ku abou. Ami a bai na un lugar bai bebe bai tuma un tiki awa, hende ta komenta ku hende kiko nan nan mester basha abou, no mester basha abou. Wak, e enemigo tin tur hende den lòk. Mientras tanto e ta wardando einan pa e tira su inval i asina ei e kue tur hende fo'i base. Tantu gobernantenan ku tur hende e ta bin kue fo'i base, mientras tanto ku nos no pone atenshon i vigilá e kosnan ku ta na kaminda. Amen, amen. Nos ta den problema ruman. Fo'i mainta trempan, radionan ta habri, ata dwai ta bisa kiko, menke di no na bisa kiko, tur hende tur hende ta kai den de war ruman. Tur hende no ta para ketu medita unda nos ta bai. Tur hende ta kuenti covid, nan mester laga nan drinta, paso nan paso nan a bisa ta djaki nan mes ta pega hendenan, wak e enemigo tin tur hende bezig riba e problemanan, mientras tanto gracia di Dios ta kita nos riba tera, e kuater angelnan ta bai laga los. I skucha mi bon si bo ta kere, e bintunan ta bai supla riba tera i e shete ultimo plaganan ta bai kai riba kara di tera. Awor aki ta e momento ku Dios ta seyando su yunan. No ta importa kondishon ku bo ta den, no ta importa di unda bo ta bin, Dios ta seyando su yunan di Dios ku ta rekonosé Hesus komo nan úniko Salbador i bai bou di awa Pa medio di boutismo, no e boutismo sin e lei, pero e boutismo di arepentimentu, bira konforme Dios su boluntat. Asina bo ta mira ku kon Merka ta kambia su estrategia. El a duna poder na e bestia. Pasobra e ta dragon. I por último, e lo krea un imágen, skucha bon, pa e bestia. Bo a mira? E ta bin krea un imágen pa e bestia, ku ta Roma, i e imágen ei ta e, no ta seyo no, e ta e marka di e bestia, i e ta e number di seis seis seis. I awenochi mi ta bay bisa bo ku esei ta e adorashon di djadumingu. Asina mes, amen. Dios yuda mi spar mi. Na mi salud. Lo mi papia pa bo te ora bo bisa mi stop. Amen. Lo mi no hala atras. Lo mi para firme, Señor, pero yuda mi. So mi no por, mi so. Ruman, loke mi ta papiando akinan ta loke ku ta 100% bèrdat i ta loke ku ta lanta persekushon. Dor ku e pueblo di Dios ora e kuminsá papia kosnan aki ku e poder di Dios atras, poder di e Spiritu Santu, E enemigu ta lanta bek. Mientras tanto e iglesia ta drumi, e enemigu tambe ta drumi, pero e ta drumi sabí. Pasobra e ta drumi, enton e ta hasiendo e trámitenan pa e tira un enval p'e ataká e mundu. Anto avenochi mi pregunta ta, unda bo ta para? Unda bo ta ora ku e enemigu tira e enval den mundu? Ora ku e enemigu tira e enval pa asina e por kaba di manifestá e poder maligno pa hendenan ku ta kere den dje muri den nan piká i bai pèrdí huntu kuné. Mi pregunta ta, Mi a mustra bo den Revolucion 13 kiko a pasa na prinsipio? Esei ta pasado. Ai si e ta koe ta pasado. Pero mi a mustra bo tambe, skucha mi bon, mi a mustra bo tambe kiko ta bin pasa pronto. Revolucion 13, 18. Pero awor bo ta puntra mi, ki ora tur e kosnan aki lo tuma lugá? Mi ta bisa bo tambe. Mi ta bisa bo, e apòstel Pablo, un apòstel sumamente poderoso, e hòmber ei, e hòmber ei ta velos. E apòstel Pablo, den e buki di Dos Tesalonisensenan dos, el a revelá nos ki ora ta e momento ku tur loke bo a bisa ke ta bai sosodé. Anto bo debe tende awe nochi. Wak, mi ke bisa bo ku Tur iglesia ta prediká ku Hesus ta bin awoki. Iglesianan pentekostal di sabi Hesus ta bin, iglesianan aventista di sabi Hesus ta bin, iglesia katóliko di sabi Hesus ta bin, iglesia evangelista di sabi tur ta bin, Hesus ta bin. Tur iglesia ta bisa bo Hesus ta biniendo. Pero e apòstel Pablo ta bisa nos no kere. E di no kere e kos ku nan ta bisa Hesus ta bin. Pasobra dikon? Pasobra tin kosnan Ku tin ku sosodé promé ku Hesus bin. Amen. Ban wak kiko e apòstel Pablo ta bisa nos ku tin ku sosodé promé ku Hesus bin. Den buki di Dos Tesalonicensenan dos, versíkulo un te kuater, e ta bai bisa nos Ki ora Hesus lo bin i ki ora e kosnan ku mi a bisa bo aki ta bai sosodé? Ke ta bisa del? Awor nos ta pidi boso, rumannan, ku bista riba e binida di nos Señor Hesu-Kristu. Ba mira, ku bista riba e binida. Dikon? Sa nan kuminsá bisa Hesus ta bin, Hesus ta bin. Ku awor ki tambe? Tur ta prediká Hesus ta bin. Anto awor Pablo ta bisa nan, Wak, mi ta bisa bosan ku bista riba Hesus bosan ta prediká i ku bista riba dje. Ke ta bisa? I di nos reunion kuné. Sí. Pa boso no wòrdu moví lihé for di boso manera di pensa, ni bira intrankil pa motibu di un spiritu òf un mensahe òf un karta ku supuestamente a bin di nos. Ku ta bisa kiko? Ku ta bisa ku e dia di Señor a yega kaba. A mira, no, Hesus ta biniendo, e dia a yega kaba. Un be ku Hesus ta bin, Hesus ta biniendo, tur iglesia ta grita koi. Anto e apòstel Pablo awor ta kombiná ku e profesia di Daniel huntu ku Revelashon pa revelá na abo ki ora ku nan ta sosodé. Skucha. No laga ni un hende gaña boso di ningun manera. Atende, Pablo ta bisa, No laga gaña boso. Hesus ta bebe ainda no. Wak, promé ku Hesus bin, tin akontesimentu pa e sosodé. No laga nan gaña bosnan. Sí, Pablo bisa nos. Pasobra e dia ei lo no bin promé ku e kaimentu for di fe yega i e hòmber di piká keda manifestá. Dos kos ta bai sosodé. Un, bo ta bin mira pasa den iglesia. Ke ta? E kaimentu for di fe. Masha tantu hende a kai fe awoki. Masha tantu hende a kai fe. Bo sa dikon? Bo sa dikon nan a kai fe? Pasobra nan ta den fe no ora. So ta bai doi misa nan ta dal. Awo ku misa sera, ata tur hende na karera awo. Bo sa dikon? Un hende ku iglesia sera awor aki no. Anto e no ta hasiendo nada pasobra ta iglesia ta bai. Wak, iglesia ta kaminda di adorá Dios. Iglesia ta kaminda di traha pa Dios. Awor te ta asina nan ta bai misa, anto ta traha ta traha na misa. Wak, na misa bo ta traha, na misa bo ta adorá Dios. Anto bo mester traha aki afó. Awor si iglesia sera, bo mester bai ta traha no. Anto einan ta kaimentu for fe. Wak, tur hende ta sinta, nan por senta, ai ta laf, kin mira pastor? Wak, wak, ai mira aki, ruman, nan a bisa ku Pablo tin rason. Lo bo sa mira un kaimentu for fe. Bo ta mira awor aki? Tabata mira ei. Anto esei ta un di e konsimientunan ku bo tin ku mira promé ku Hesus bin. Anto nos ta mir'é. Ki ora ku nan ta sosodé, nos ta mir'é. Kiko mas? I e yu di perdishon, kende ta oponé i ta halsa su mes riba tur loke ta wòrdu yamá dios òf opheto di adorashon. Oké, para. Beibel ta bisa nos ku tur e kosnan ku mi a splika bo ei di e bestia i e dragon i tur eseinan, Beibel ta bisa nos lo bosan mester mira nan kiko? Nan manifestashon. Bo mester mira kla kla ku awor nan ta bai ta sosodé. Anto awe nochi mi ta bai mustra be. p'esei Dios ta skohe nos pa nos mustra nos studia profesia. Lo bosnan lo mira e hòmber di piká ta manifestá, e hòmber ku ta manifestá, e hòmber ku ta propagandá piká. Wak, mi ta bisa bo algu, mi tin nada kontra no hende, pasobra mi ta ama bati kara mi mi ta ke, anto awor mi a sigui Hesus. Pero mi tin hopi aña ta sigui. Pero loke mi ke bisa bo ta piká ta keda piká. Ora hòmber ku hòmber ta drumi i kasa ta piká. I si un hende ta promové koi, boso ta hòmber di piká dja. Bo ta mira e tòg? Beibel ta bisa nos ora bo mira kon nan sosodé. Ha? Kidou. Bo a mira iglesia ke pasa den iglesia? Kaimentu fe fei. Kuantu hende kai fe fei? Awor e ta bisa nos, e hòmber di piká, ate ta bisa e muhé ku muhé por kasa. E ta manifestá, e ta bisando nos tur kos pa nos komprondé ku nos yega na final di historia den mundu, ku nos por komprondé ku Dios ta pasa nos den pandemia, pa nos por sinti e gana di buska Dios. Mi ke puntra bo, sinti gana di buska Dios? Ruman, wak, mi ta para ketu ora mi bisa bo un kos. Ruman, bo ta kere den un tempu manera e tempu aki, un hòmber ta papia kuenta di karnaval ku milsi ku shende pa bai Festival Center, wak ta hende loko bo santa. Bosnan ta mira mundu ta bai kaba. Bo ta propaganda hende pa keda den maldat i fiesta i goso, mientras tanto orkan ta matendo i afó, mientras tanto señalnan ta mustra ku Hesus ke bisa nos kiko ta e kosnan pa nos por kue kurpa. Nos no ta komprende, nos no ta mira, siego nos ta. Anto tende, wak, un tin kuenta mi ta parlamentario, mi ta tokadó, mi ta promové kosnan. Wak bon ke nos ta promové. Amen. Asina mes. Ruman, wak Dios, na prinsipio Beibel ta bisa ku a duel Dios ku el a krea hende. Wak awor ku nan a bisa bo, ta duel Dios. Amen. Ora hende ta papia kosnan. Den un tempu manera e tempu aki, ku nos mester ta mas deboto, ku nos mester ta mas trankil, papiando ku Dios, Señor, ke ta bai pasa ku mi famianan? Ke ta pasa ku mi yunan na Hulanda? Señor, ata pandemia. Señor, ata mas hende ta bira malu. Señor, bo por wak? No, nos ke goso, nos ke baila, nos ke wak. Mi ta ki yu, mi a mira un esena poko dia no, Danny. Mi ta wak si hende hende bira loko. Un hende muri, mi bailamentu den kura di mi di ay no, ruman wak te ora mi meta haga di kura bai fe den mundi, pero mi sa no mi tin ku bai. So oi bai Aruba, mesko, oi bai so ta tur kaminda wak awor mi tabata di Kòrsou, rònt mundu a kontaminá ku hende ta tende, hende bira kon pa nan mes, pa loko. Anto mi ta bisa bo ke ta bai pasa un beki. Kiko mas? Skuch'é. Nga perdé den? Si no perdé ora mi ta hia si. Ate ki mai. Si. Versíkulo kuater. Te skucha. Kende ta oponé i ta halsa su mes riba tur loke ta wòrdu yamá dios òf opheto di adorashon. Esei ta ku loke ta pasa. Anto mas spliká be den unda den Revelashon, Pablo, un apòstel feros, Asina mes. ganadó di alma, Amen. e hòmber ei ta bisando nos loke ta pasa awor aki. Pero awe nochi mi ta bisa bo nèt nèt. E ta kla? No, kab'é, kab'é. Asina ku e ta tuma asiento den e tèmpel di Dios, proklamando su mes komo Dios. Ok, ora ku nos kaba e lès dieskuater, lès diesinku ta bin mustra bo ke kemen, ke parti ku e ta tumba e tèmpel, e santuario di Dios abou, a, pa bo komprondé kiko e ta bisando nos awe nochi. Pero loke mi ke bai bisa bo ta awe nochi, mi ruman, pa bo komprondé Ku Dios a usa Daniel, Dios a usa Juan riba isla di Patmos, anto wak riba ranko. Semper ora Dios ta usa hende, e ta us'é ora den pèrtá. Wak, el a usa Daniel ora Daniel tabata komo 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 Koutivo. koutivo. El a usa Juan riba isla di Patmos ora nan a batié, kim'é ku zeta ku e tir'é riba p'e muri. Loke Dios a revel'é. Bijbel di, I riba dia di Señor el a haña un vision. Riba Sabat, riba dia di Señor. Pasobra Juan ta wardó e Sabat. Wak, mi ke bo komprondé ki importante ora ku Juan a haña un vision kiko? Audiovisual. Skibié pa ami ku bo awe. Anto awor e hòmber poderoso ku Pablo, ku el tabatin un problema ku su bista, ku el a pidi Dios, Señor, kura mi bista. Señor di kuné, Mi grasia ta sufisiente pa bo. Anto awe nochi mi ta bisa bo algu pa mi revelá e bèrdat di Dios aki. Meskos ku Dios a usa Daniel, i meskos ku el a usa Juan, i meskos ku el a usa Pablo, awe nochi Señor ta bin usa mi komo un instrument pa mi revelá na bo un bèrdat ki ora e kosnan aki ta bin sosodé. Den versíkulo sinku, Beibel ta bai klara nos tur kos. I mi ta bai revel'é pa bo, pasobra e kos aki no ta tur hende ta bai komprondé loke ku Beibel a bisa, pero Dios a na mi outoridat di shelu pa mi revelá e kos aki na bo i bisa bo ki ora tur e kosnan aki ta bai sosodé. Skuch'é. Boso no ta kòrda ku miéntras mi tabata serka boso ainda, mi tabata konta boso e kosnan aki? Hesus ta bisa nan, No ta kòrda? Wak, loke Hesus a bisa nan ta loke mi tambe ke bisa awe anochi. Kòrda semper loke mi a bisa boso na Bons TV. Kòrda. Dikon? Pasobra por ta na e momento ku nan kuminsá mi no ta aki mas. Por ta na e momento ku nan kuminsá mi mester a hui. Por ta na e momento ku nan kuminsá Dios a kuminsá bai drumi sosegá no warda mi bin. Por ta, wak, mi no sa. Un kos mi sa, ku awe nochi Dios a duna mi e orden di shelu meskos ku Daniel, meskos ku ku Juan i meskos ku Pablo, awe sirbi ku ta igual ku nan ta bin bisa bo algu. Skucha bo. I boso sa kiko ta strob'é awor? Wara, Pablo ta bisa nos pa medio di Sidney, I bosnan sa kiko ta strob'é awor? Sigui. Pa na su tempu e wòrdu manifestá. Wak, loke ku Pablo ke bisa nos ta ku tin algu ta stroba pa e enemigu hasi loke e tin ku bai hasi. Skucha bon. Pasobra e e misterio di inikidat ta. E misterio, wak, ta un misterio mi ta bin revelá na bo aki. Un misterio di inikidat, un misterio di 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 sushedat, un misterio di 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 maldat. Ke pasa kuné? Pasobra e misterio di inikidat ta obrando kaba. E ta obrando kaba. Solamente esun ku ta stroba awor. Esun ku ta strob'é. Lo sigui hasi asina te ora ku e wòrdu kitá for di kaminda. Pa e ora ei e hasi loke tin ku hasi. Skucha, wak. Ta bai terminá. Anto mi ta bai resa pa bo komprondé. Presidente Trump tabata pará den kaminda. Stroba Vatikano hasi loke tin ku hasi. Trump no ta apseptá hòmber ku hòmber ni muhé ku muhé. Tende bon. Sa dikon? Pasobra Trump ta un hòmber di kaya. Trump ta un muherero. Un hòmber loko esei. Pero e ta loko na kumbiní ami ku bo. Sa dikon? Pasobra el a wanta kon ratu. Tur hende ta zundr'é, pero no e no komprondé Dios. No e no komprondé Beibel. Pasobra dikon e ta bisa tin un kos ta strob'é? Dène rese ku e trob'é. Rese. Bo, boso no ta kòrda ku miéntras mi tabata serka boso ainda, mi tabata konta boso e kosnan aki? Kòrda ku mi tabata kontando boso e kosnan aki. Mes ku Hesus ta konta su disipelnan, kiko el a bisa? I boso sa kiko ta strob'é awor? Tin un kos ta strob'é, sí? Pa na su tempu e wòrdu manifestá. Pa na e tempu pa Roma hasi loke el a hasi na prinsipio, wòrdu manifestá. Bai sosodé, tin un kos ta strob'é. Sigui awor. Pasobra e misterio di inikidat ta obrando kaba. E misterio di inikidat, ke men e meldat, e ta e tras nan. E ta kla pa bai hasi loke e tin ku bai hasi, pero tin un kos ta strob'é. E mester di Merka. Ta Merka bai duna e poder. Ta Merka bai apseptá tur kos ku e bisa. Anto bo sa ken sinta awe? Awe ta presidente Biden òf ta Biden òf ta mi sa kon ta bis'é ku ta un hòmber katóliko. I e ta un jesuita. Amen. Loke mi ke bisa awe ta awe nochi, ku nos yega na final historia den mundu akinan. Amen. Ku tur loke bo a bisa bo, pronto lo bai sosodé. Amen. Wak, sea bo ta kere òf nò, m'a spièrta bo i m'a bisa bo kiko ta na kaminda. Vatikano un wega limpi. El a haña su kaminda pa hasi loke ke. E presidente di Merka, ku tabata un lugá di libertat religioso, lo duna poder na Vatikano pa hasi e loke ku ta bai hasi. Ke ta bisa Dani? Solamente esun ku ta stroba awor lo sigui hasi asina te ora ku e wòrdu kitá for di kaminda. Nan a kita Trump for kaminda i a pone awor Biden. Anto awor ta fásil pasobra ta un yamada di telefòn hasi loke mi bisa bo pasobra bo tin mi kerensia. Nan por hasi ku ku Trump. Trump. Wak mi ke bo komprondé ku profesia kumpli. Tur loke nos tin ku hasi ta buska Dios. Mi pregunta ta awe nochi, bo ta dispuesto pa buska Dios? Bo ta dispuesto pa Dios kambia bo bida i bo entrega bo bida den man di Señor? Wak, skucha mi ta termina bisa asina aki. Ruman, mi tin, mi no tin nada kontra niun iglesia, niun hende. Mi no tin gusto di para aki. Pa mi para kinan papia kos aki, pa mi tilda hende, ruman, mi ta bai sigui bebe ròm as mi ku nan muri bai numa. E kos mi ta hasi tòg. Pero awor Dios a kambia esei. Dios ke us'é pa e spièrta otro hende. Anto e ta usa hendenan simpel pa brongosá e sabinan di mundu. I awe nochi manda bo un bèrdat ku a bin fo'i shelu. Dios ta gusta pa mi bisa e bèrdat, pero Dios ta gusta pa e hende skohe Dios den libertat. Mi pregunta ta, bo ke skohe Dios den libertat pa skohe Dios? Bo ke skohe Dios den e libertat pa skohe? Awe nochi mi ta bai resa pa bo. Pronto nan lo manda nos e lei kaminda ku nos lo bai mira kiko lo bai sosodé. Nos ta resa. Amante Hesus, Tata di amor ku biba den alturanan di sielu, awe nochi Señor, Bo a tuma mi boka, Bo a tuma mi kurpa. Amen, Señor. I B'a tuma posishon di mi pa papia e bèrdat sin miedu. Amen, Señor. Señor, mantené e fortalesa ei den mi. Amen. Kambia mi bida tambe konforme Bo boluntat. Amen, Señor. Pa ami no proklamá e kosnan aki, anto mi mes keda afó. Promé lugá mi ta pidi Bo pordoná mi mi faltanan. Limpiá mi di tur inhustisia i por último salbá mi. Solo awe nochi mi ba mira ku kuantu a skucha. Pero tin un kos ku abo so por hasi, konvensé e hende di piká i di huisio. Señor, si tin un persona ta skucha bo awe nochi i ku e ta konvensí di loke bo a papia pa medio di mi, Señor, hiba e hende ei na konversion. Kambia nan pensamentu konforme bo pensamentu promé ku ta lat. Nos yega na final di historia di e mundu, Señor, i i nos ta yamando manera Noe yama riba e último siman ku Noe tabata yama promé ku e mundu a wòrdu azotá pa medio di awa, un deluvio di awa. Asina ei e mundu ta prepará pa suabel di kandela. Pero promé ku esei, e enemigu lo haña oportunidat ku e mundu aki pa e por destruí tur loke ku e por destruí. Kaba tur loke ke por kaba i por ultimo, Señor, abo lo bin i lo bo subi ku bo yunan pa shelu pa mil añanan, i e lo keda aki bou i su malbadonan lo keda bentá den tera. Solo awe nochi nos idea ta pa no hende lo bai pèrdí, pa hende nos kohe pa bo. Amen, Señor. Pero nan ta den libertat pa skohe. Pero naga nan den nan libertat, skohe pa bo. Keda ku ami, keda ku Danny, keda ku Rachel i su yu, i ku bo por pone un angel na e logar akinan pa protegé. Kaminda e bèrdatnan aki ta wòrdu papiá. I por último, Señor, ora ku e dia no ta mas, ora ku ya tur kos ta kumplí i ku bo manifestá riba nòmber di sielu, ami i mi famia i kada un ku a skucha i nan famia por ta kla pa biba ku bo pa eternidat. Ta nos rogamentu, pidimentu, huntamente ku pordon di tur mi falta, mi ta pidi den e dushi tambe e poderoso nòmber di bo úniko Yu, Kristu Hesus. Amen. Awe nochi nos ta gradesido na bo i kòrda ku e programa di Fe di Hesus dia dieseis pa dia bintisinku, Aurora, e ta bíbliko. No tin kuenta ta katolisismo, e ta bíbliko i nos ta bai selebrá huntu ku tur iglesianan e dianan ei. Ku bon Dios bendishoná bo. Hopi sabí tres reinan tabata pa haña yu na Bethlehem. E ta biba ainda hopi serki nos. Den temp'i Pasku mas nos ta sintié un kuenta bieu ku no ta muri nunka mas. Alegria semper bai, e yu den nos semper e lo tei. Pasó Pasku semper ta un fiesta speshal.